Hæ, ég heiti Össi og er verkstjóri hérna á Almenna verkstæðinu í Toyota Kauptúni. Komið, sýnum ykkur aðeins. Hérna í Kauptúninu erum við með hraðþjónustunu. Hérna er Svavar að vinna í einhverjum bíl. Tölur, við erum með 47 bílalyftur á verkstæðinu. Söluskoðun og það er alltaf stuð og stemning í Kauptúninu. Sérstaklega á verkstæðinu að því við erum skemmtilegastir. Kíkjum í ræktina. Það er ekki minn staður, en ég skal sýna ykkur hvað ég get. Hæ Friki? Nei, ég er að taka vídeó. En ég var laus á eftir. Ég hringi í þig. Jæja, hvað erum við að byrja? Nei, þetta er ekki minn staður. Ég er hérna, hádeginu, kaffinu, eftirvinnu, fyrirvinnu. Já, búningsgleðin. Það er enginn innan því að ljósinu er slökkt. En fullt af skápum fyrir alla. Ekki bara sturtuðastaða. Heitur, kaldur, pottur. Ég er meira þar. Hérna erum við með standsetningu. Póló, áttu nammi? Má ég fá eitt? Já, gerðu það. Takk fyrir. Verður það góðið? Alltaf að græða. Við erum komin inn á málningunni rétt ykkur núna. Við erum með svona fína kaffivél með alls konar dóti. En ég er alinn upp á, ég held næst upp á könnu. Málningurétting. Ég er verkstæðiskall sko, ég veit ekki hvað ég á að tala um á málninguréttingu. En þetta er eitthvað svona, laga beglur, mála. Hérna erum við með stjórnstöð málninguréttingar. Æfundi, hérna er tókstjóri á verkstæðinu að gera eitthvað. Ertu ekki að villast eitthvað? Jú. Hann er örugglega bara að reyna að redda málunum. Hérna vinnum við bara saman. Já, góðan daginn er. Ætlaði að gera þetta svona? Vilt þú gera það? Nei, alls ekki. Ég verð þá skammaður á lokum. Þetta er ansi stórt fyrirtæki, eða húsið er bara svo stórt. Ferskur matur, alla daga, alltaf súpa. Það er ekkert komið matur, þannig að það er ekkert upp á bjóða. Sjáu þetta. En sjáu þetta, það er búið að slæsa þetta alveg í döðlur hérna. En það sést það. Já, takk fyrir mig. Og þetta er Toyota Kauptúni.